الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Адам ша дика хиларх, ламаз марханца хиларх, закат луш хиларх, муьлхха кхин дика болх беш хиларх пайда бац нагахь санна нехан хьакънаш цунна тӀехь далахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا يدخل الجنة قاطع الرحم». Гергарлонаш хедош болу нах ялсамане чу гӀур бац аьлла хьадис ду. Гергарло хедар Далла гергахь кӀезиг хӀума дац иза, доккха хӀума ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь дийцина ду. ТӀаккха и хьадис Аби ХӀурайратах лаьцна дийцина ду. Цу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла ду: «أتدرون ما المفلس؟» Банкрот хилларг мила ву хаьий шуна аьлла хаьттира боху Пайхамар. «قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Тхуна гергахь банкрот верг ахча а доцуш я цхьанна кепара салпал боцуш верг ву иза. То есть я йохка хӀума яц, я ахча дац цуьнгахь, иштта и ву-кх банкрот шайна гергахь, элира боху асхьабаша. فقال, тӀаккха Пайхамар элира: «إن المفلس من أمتي», сан умматах банкрот хилла волуш волу стаг, «يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة», кханалерчу къематдийнахь шортта дина ламазаш долуш, марханаш долуш, кхаьбна дӀаделла закат долуш, то есть Делан фарзаш кхочушдина инзаре даккхий диканаш долуш, кханалерчу къематдийнахь махьшар майдане валор верг ву шуна и банкрот верг боху. Маца хир ву цунна банкрот? «ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا». Цхьанна бага йиттина хир ву иза, вукхунна тӀехь доцург кхоьллина хир ву иза, вукхунна цунна хьанал долуш долу ахча хьарам агӀонгахьа диъ хир ву иза. «وسفك دم هذا», хӀокхунна цӀий Ӏанийна цо, «وضرب هذا», хӀокхунна тоьхна цо, вукхунна гӀийбат дина цо, вукхунна буьхтан дина цо, нехан хьакънаш тӀехь долуш веана ву-кх и махьшар майдане. Шеца дуккха дика долуш дина ламаз, марха, закат, кхидерг долуш. «فيعطى هذا من حسناته». ТӀаккха и нах цунна хьалха дӀахӀуьттур бу боху, хьенехан хьесап деш ду аьлча. Я АллахӀ, шена декхар ву и стаг. Суна дуьнен чохь тоьхнера цо, сан цӀий Ӏанийнера цо, сан даьхни лачкъийнера цо, суна гӀийбат динера цо, суна хӀара динера цо бохуш, и стаг оцу махьшар майдане хьесапе хьавола аьлла кхайкхийча, цуьнан диканаш цунна тӀаьхьахӀиттина лаьмнаш санна хьадалош хир ду аьлла ду кхечу хьадисехь. И диканаш гича, цхьаъ бен дацахь дикане сатуьйсуш хир болуш болчу наха шена дуьнен чохь цо дина зуламан дуьхьал цуьнан диканашка сатосур ду, тӀаккха уьш цунна дуьхьал дӀахӀуьттур бу боху. Я АллахӀ, хӀокхо дуьнен чохь суна тоьхнера хьуна аьлча, хӀокхун диканашах хӀоккхул хьайна дика дӀаделча реза хир варий хьо, къинтӀера вийр варий хьо хӀокхунна? Вер вара ша, аьлла, цу дӀалур ду боху. Кхиниг вогӀур ву боху цигахь: Я АллахӀ, хӀокхо суна дуьнен чохь гӀийбат динера хьуна. ХӀоккхул дика делча, хӀокхун диканашах тӀера хьайна хӀоккхул дика делча реза хир варий хьо бохуш, иштта оцу накъостий диканашах ша долу диканаш чекхдовллалц оцу нахана и диканаш дӀадоькъур ду. «فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته، فإن فنيت حسناته», оцу адамийн диканаш дӀадевлча боху, «قبل أن يقضى ما عليه», цунна хьалха лаьтташ йолу очередь, цо дуьнен чохь нехан эшийна хьакънаш, тохарш, гӀийбаташ, буьхтанаш дерриге нах дӀабевлла а бац, делахь диканаш дӀадевлла-кх цунна боху. «أخذ من خطاياهم», оцу цунна дуьхьал баьхкина болуш болчу нехан гӀонашах хьа а оьцуш, «فطرحت عليه», хӀокхунна гӀонаш дуй цунна тӀекхуьйсур ду уьш боху. «ثم طرح في النار», тӀаккха оцу шен гӀонаш санна жоьжахати чу ластор ву иза боху. Вай дӀавуллу заманчохь тешалла дина цунна, ламаз деш вара хӀара, закат лора кхо, марха деш вара хӀара, чӀогӀа дика стаг вара аьлла вай дӀаваьллина иза. АллахӀаний шений юкъа юкъаметтиг ларъе гӀоьртина и дуьнен чохь, Делан омраш кхочушдеш. Амма АллахӀана дика лай хуьлу шен ницкъ шен дагахь, делахь адамашна гӀо, бусулба ваша а хилла цунах, гӀо бусулба йиша а хилла цунах. Цундела ша долу диканаш нахана дӀа а даьккхина, церан гӀонаш хьа а эцна, жоьжахати чу доьдуш ду и адам. Оцу хьадисо юха гойтуш дерг хӀун ду? Дера церан юкъаметтиг ларъярла хӀумма кӀезиг маьӀна долуш дац, адамо ша санна долуш долу бусулба адамийн юкъаметтиг ларъяр. Цуьнан хьакъ ларвалар. Цуьнан гӀийбат ца дар, цуьнан хьакъах ларвалар, цуьнан даьхнех ларвалар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дукха хьадисаш ду, мотт-зе адамо деш долу зе билгалдеш. ТӀаккха уггар Аллахьан дукха дезаш долу дика хӀума иза адам къинтӀера далар ду. Бусулба адам, ша санна долуш долу бусулба адаман къинтӀера далар. Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, пайхамаре хаьттина аьлла ду цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, и Лайлал-Къадар буьйса сайна тӀехӀоьттича, уггар чӀогӀа дика Аллахье деха хӀун ду, хӀун дехча дика хир дара ша?» аьлча, пайхамара цхьа доӀа Ӏамийна цунна: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Я везан Дела, хьо къинтӀера волуш верг ву, къинтӀера валар дезаш ву, суна къинтӀера валахьара хьо аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашций маьждиг чохь хиъна Ӏаш волуш, хӀинца цхьаьна ялсаманин охӀланах стаг чоьхьа вер ву шуна оцу неӀарехула олуш, цхьа асхьаб чоьхьа волуш. ШолгӀачу дийнахь иштта хевшина Ӏаш болуш, ялсаманин охӀланах стаг чоьхьа волуш шуна оцу неӀарехула олуш, юха иза асхьаб чоьхьа волуш. КхоалгӀачу дийнахь иштта олуш, юха и асхьаб чоьхьа волуш. ТӀаккха цхьана асхьабо боху: «И стаг оцу кепара пайхамар ялсаманен шена тешалла дан, хӀун доккха дика дина ву теша?» аьлла. Цуьнца цунна тӀаьхьахӀоьттина цӀа а вахана, и волчохь кхаа дийнан буьйсанна хьошалгӀа Ӏийра ша, кхаа дийнан буьйсанна цуьнца хьошалгӀа Ӏаьржа заманчохь ша дечул совдаьккхина Ӏибадат деш ца карийра шена иза, аьлла оцу асхьабо. ТӀаьххьара ша дӀавоьдуш хаьттина цо цуьнга хьанех: «Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаа дийнахь тешалла дира хьо ялсаманин охӀланах ву аьлла. Хьо хӀун дика деш ву алий шеца, шега алахьара», аьлча, цо аьлла-кх цуьнга: «Ша кхин хьан ма-гарра, кхин хӀара ду аьлла дика дац ша деш, делахь ша дӀавуьжуш вац, ша метта дӀа ца вуьжу, дуьнен чохь мел болуш болчу бусулба нахана къинтӀера ваьллий бен». ТӀаккха пайхамаре хабар цо тӀедеъча, цу асхьабе пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дона иза аьлла. То есть и декъалвар бахьана адамашна, бусулба адамийн къинтӀера волуш хилар ву, ялсаманин охӀланах ву аьлла тешалла дина пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха йиша-ваша хилча муххале а, йиша-ваша хилча муххале а ду иза, къинтӀера вала везаш хилар. Даже если цо шена зулам динехь, дуьненан хӀумангахь, дуьненан хӀума бахьанехь, и шен ваша, и шен йиша дакъаза валарх, дакъаза даларх лардар ду иза. ТӀаккха гергарлонаш хедадар, иза АллахӀ реза воцуш хӀума ду. Гергарлонаш хиттар, иза АллахӀ реза волу хӀума ду. Гергарло хиттар дац шуна, боху Ӏелам наха, хьайца гергарло хьалелош волчуьнца ахь гергарло дӀалеладар. Гергарлонаш хиттар ду хьуна, хьайца гергарло ца лелош волчуьнца и гергарло дӀалеладар. Вашас иштта хӀумаш дуьйцуш, или и ваша ша харц волуш, харцонна тӀехь волуш, ваша вистхуьлуш вацахь, йиша ша йистхила еза цуьнга, Дела шен дуьхьа. Дела шен дуьхьа. Цундела ду шуна, массех хьадис ду цу хьокъехь деана. Адам наг санна, ша санна долуш долу кхечу адаман луьйш далахь, и къа уже АллахӀаний лайний юкъахь хилла ца Ӏаш, лайний ша санна волуш волчу кхечу лайний юкъахь къа ду иза. Оцу къанна АллахӀо гечдан биъ бехкам бу, хьалхара бехкам. Ша дина долуш долу гӀийбатана, гӀийбат дарх саца веза иза, или зуда ялахь саца еза иза. ШолгӀаниг ша гӀийбат дан дохкох яла еза иза, кхозлагӀниг кхин цкъа а иштта-м сайга долуьйтур ма дац ас, кхин цкъа а луьйр ма яц со, я цунна, я цхьанне аьлла, иштта ойла хила еза цунна. БиъолгӀа бехкам оцу къанна хьуна Дала гечдан и адам къинтӀера даккха а деза. Хьанех ас хьуна тӀехьаша дийцинера хьуна. ГӀийбат бохург адамо, адамегахь долуш долу сакхт цунна тӀехьаша дийцар ду, букъаш дехьа цунна тӀехьаша дийцар ду иза. БухӀтан бохург адамегахь доцург цунна тӀехь кхоллар ду. Даже если ахь цунна тӀехь дерг цунна тӀехьаша дуьйцуш далахь, иза хьайн велла волуш волчу вешин дакъа даарх тера ду аьлла Къуръан чохь Дала масал далийна цунна. Ткъа бухӀтан цунна тӀехь доцург цунна тӀехьаша дийцар-м кхин доккха ду. Цундела адам ламаз деш хуьлу, марха кхобуш хуьлу, дика хӀуманна тӀехь сутара хуьлу, делахь и санна долуш долу хӀуманна терго кӀезиг йо-кх цо. Иза-м Делан къинтӀера ваьлчахьана хӀума дацара олий. Делан къинтӀера ца волу нехан хьакъашна. ГӀазотехь дӀакхалхина волуш волу шахӀид вуй, оцунна а Дала шен дарже кхочуьйтуш вац иза, нагахь санна нехан хьакъ цунна тӀехь далахь, масалан, декхар. Декхар тӀехь долуш и веллехь, шахӀид шен шахӀидийн дарже кхочуьйтуш вац и декхар бахьана. ХӀунда? Нехан хьакъ ду иза. Нехан хьакъна АллахӀ къинтӀера волуш вац. Шен хьакъна АллахӀ къинтӀера волуш ву. Цундела къинтӀера довла а деза, вовшийн гергарлонаш леладан а деза. Дуьнен чохь цо шегара хьадаьккхина долуш долу латта бахьанехь, шарӀе а яьлла, и шен шарӀе гӀуло шен вешегахь и далахь хьадаккха йиш ю цуьнан. Амма эхартахь шен ваша ша бахьанехь жоьжахате ца вахийта, къинтӀера яла еза и цуьнан. Шен даггара къинтӀера а яьлла, Делан дуьхьа цуьнца гергарло леладан хьажа еза иза. Аллаху аӀлам.